Nyob zoo ib tsoom kwv tij Hmoob sawv daws, kuv yog Lwm Vaj muaj lus zoo siab tshaj tawm txog lub koob tsheej Yexus Fest 2023 no. Xyoo no peb yuav ua nyob rau hnub tim 13 txog hnub tim 16 hauv lub xeev Tsheej Maim, teb chaws Thaib. Thov tshab xo rau peb cov kwv tij Hmoob Los Tsuas sawv daws, yog leej twg npaj siab yuav tuaj koom peb lub koob tsheej Yexus Fest no, ces nej muab npe tuaj rau kuv tau. Kuv tus Facebook yog Lwm Vaj SK. Tam sim no kuv tau tuaj kawm ntawv rau teb chaws Thaib lawm, tiam sis nej tiv toj rau kuv tus Facebook no tau. Kuv yog tus yuav sau peb cov kwv tij Hmoob Los Tsuas cov npe mus rau cov tsav xwm hauv Yexus Fest, vim hais tias niaj hnub nim no muaj tus kab mob COVID, es cov tsav xwm lawv yuav npaj chaw pw rau sawv daws mus pw yog pw hotel, ib hoob yog ob leeg, tsis pw ua ke coob coob li yav tas los lawm. Yog li ntawd peb thiaj li xav paub hais tias peb muaj pes tsawg leej uas yuav tuaj koom tau rau lub koob tsheej Yexus Fest no. Peb thiaj li xav sau cov npe thiab peb thiaj li paub npaj chaw pw kom txaus rau sawv daws. Peb kev tso npe tuaj zaum no yog peb tso dawb xwb, peb tsis khaws nqe dab tsi. Cov tsav xwm hauv Yexus Fest lawv twb npaj nyiaj txaus rau kev noj haus thiab chaw pw lawm. Peb cov tuaj koom no ces peb tsuas yog npaj nqe taug kev thiab nqe uas peb siv taug kev xwb. Cov uas tsis tau rau npe tuaj rau peb es thaum ntawd nej ho tuaj txog, yog hais tias peb cov chaw pw ho puv lawm no ces nej yuav tau mus nrhiav nej chaw pw ntawm nej tus kheej lawm xwb. Yog li ntawd yog leej twg npaj siab uas yuav tuaj koom lub koob tsheej Yexus Fest no, ces nej xa npe tuaj rau kuv ntawm tus Facebook Lwm Vaj SK.